Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, masaa ma Africa wumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo ikonyonĩ inya sya nthĩ. Na ũmũnthĩ twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 17 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe. Ĩtina wa mwaki kũvutha malĩ ya atandĩthya 73 sokonĩ wa Masii, Mwala, kauntinĩ ya Masaku, yu mũyumbe wa kĩsio kĩĩ Vincent Musyoka Kawaya nĩwalikĩlaa na kũtetheesya atandĩthya ala manakũnĩkie. Kawaya, na ũla vau mbeenĩ wathanĩte kũsyokethya sokonĩ ũũ, nĩweanĩsye kĩu na kũkwata mbau atandĩthya aa kwa kũmatetheesya kwaka ĩngĩ ivanda syoo, o vamwe na kũmathooea syĩndũ sya kũthoosya, kĩndũ kĩla atandĩthya aa makĩtanĩa vanene. Kavindanĩ kau, mũyumbe ũũ nĩwatangaasa kwambĩĩw'a kwa waki wa soko wa matukũ aa kĩsionĩ kĩĩ wa kĩmanza kya silingi mbilioni 50, na ũla ũtonyethya atandĩthya kwĩthĩwa na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũthũkũmĩa. Evo. Ũseũvya kĩvanda no ũseũvye na ilĩ, lakini ndwĩkĩa kasitoko, vatiala kĩndũ. Asante sana, lakini Na jana nilitembea hapa nikasema ndio tuweze kusaidia hawa waweze kuamka kidogo. Hata kama haitaweza kufikia ile kiwango ambao walikuwa wamefikia, lakini tuwasaidie kidogo. Yule ambaye alipoteza kibanda na pia akapoteza mali yake, hako sasa na uwezo wa kutengeneza kibanda kingine na pia kununua ama kuweza kuweka capital kiasi kulingana na ule msaada nimesaidia kidogo. Kuweza kujenga market hapa ambaye ni more permanent, na hiyo market itagharimu 50 million. Hiyo market tunajenga hapa ni kupitia kwa msaada wa rais wetu William Samoei Ruto. Mnajua katika safari yake hapa Mwala juzi, alitupatia 150 million niweze kuangalia ni market gani tatu katika constituency ya Mwala ambaye anataka kupatia priority. Na one of the markets nilipatia priority ni hapa Masii. Ile market ambayo tutajenga hapa itakuwa na mahali ya kunyonyeshea watoto, itakuwa na mahali ya cold room. Cold room ni mahali ya kuweka mali yenu. Ĩla mwaki ũkwatie Masii, nĩnĩnatelemile mũno, nũndũ nyie namanyie wĩa wakwa nĩwathela. Lakini yĩla tũkie, nĩtũnatetheeiw'e mũno nĩ athwii ma Masii kwa kũtũetee bulldozer ila nĩnasimie mwaki mũno. Nĩtũnakwatiwe mbanga ya mwaki vala kĩvanda kyakwa kĩnavĩe kyonthe na malĩ yakwa yonthe ya worth 30,000. Na nĩtũngĩa Mheshimiwa Kawaya mũvea, nũndũ nĩwatũnenga kĩndũ tũtonya aka ivanda ĩngĩ na tũke boost o vanini. Atavĩĩwe mũno mpaka twakwata wasyo wa masitoo na mĩio na ivanda ila tũthũkũmĩaa. Na nĩtũngĩa mũvea Mheshimiwa Kawaya nũndũ wa support yake ũndũ watwĩka. Twĩ na ũtanu mũnene, Mheshimiwa, nũndũ wa kĩko kĩla watwĩka ithyĩ ala twĩw'aa twĩ na ngoo ndũlĩku mũno. Tũisonga na mbee, silikalĩ nene yĩ mwamba na ĩla ya kaunti ya Kiambu nĩmambĩĩisye waki wa soko wa matukũ aa vamwe na kĩwanza kya mathaũ kĩla kĩna ũtonyi wa kũlika ene nthĩ 10,000 kĩsionĩ kya Thika kwa kĩmanza kya silingi milioni 850. Ũteti wa ũsakũani mũnene tũendete nĩwĩkinyĩie kyathĩnĩ kĩĩ katĩ wa aatĩĩi ma ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na mũyumbe wa Thika Town Alice Ng'ang'a, na ũla ũkũmelelya mata kĩvĩla kya ũngavana, minista wa mathaũ Salim Mvurya na mũnyanyae wa ita Soipani Tuya, na ala metongoesye kyathĩ kĩĩ kwĩ ĩo nĩmawetie kana mĩlati ĩĩ ĩlĩ yĩthĩwa yĩ ya ũunĩko mũnene kwa atandĩthya o vamwe na kũkĩlya inengo sya amũika ma Kiambu. Tumesema ya kwamba kwa sababu tunaonaga kwingine. What is happening today is a very good sign of good collaboration between the national government and county governments, as per the provision of our constitution, article number 189. Huu ni mradi ambao tunafanya kwa ushirikiano. Viongozi wa Kiambu, tunashikania mradi huu na national government. Na mumesikia kwamba stadium is a 10,000 capacity stadium. Ndio inatengezwa hapa Kiambu kwa gharama ya national government ya 850 million Kenya shillings. Ni lazima kuwe na kiwanja ya kisasa ambayo mnaweza kufanya michezo yenu, hata ile ambayo tutafanya mwaka ujao ya AFCON, timu zingine ziweze kuchezea hapa. Kazi ya wanajeshi ya KDF ni kusupport the Ministry of Sports. Mwambie uwanja wa Thika Stadium unajengwa, na mimi Mama Simba nitalinda wanabiashara wote. Tumeishi nao miaka mingi sana, sio wakati huu nitakuja kuwadhulumu. Mimi wana stores wote, wanabiashara wote wa Thika, mimi nitawalinda kwa juhudi. Mheshimiwa Alice, ningetaka nikuhakikishie na nikuelezee ya kwamba gavana wa Kiambu, Dr. Kimani Wamatangi, si muoga. Na sisi wote tunajua haya. Dr. Kimani Wamatangi si muoga. Silikalĩ nĩyambĩĩtye mũvango wa maũvundĩsyo kwa amũika ala mesĩkĩe ta on the job experience kana OJE, mũvango ũla ũũmauna amũika kuma ikonyo inya sya nthĩ ya Kenya. Mũneeni wa silikalĩ Isaac Mwaũra aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana amũika nĩmeĩthĩwa maikwata ĩvuso ya kwĩvundĩsya kwa meko na makethĩawa mayĩĩvwa silingi 6,000 sya kwĩyendeesya. Kĩeleelo kya maũvundĩsyo aa nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika ma Kenya nĩmakwata ũtũĩka ũla ũkwendeka nthĩnĩ wa ndũnyũ ya ũandĩkani na mũno sekitanĩ ya viasala. 121,800 beneficiaries nationwide have received a total of 2.586 billion Kenya shillings in grants, ensuring equitable distribution across all regions. They've also received business training, financial literacy, and will continue receiving business mentorship. Additionally, the Nyota project has another component on the job experience, OJE, a government initiative supported by the World Bank, providing 6 months of OJE apprenticeship for 90,000 vulnerable youth aged between 18 to 29 and up to 35 years for youth with disabilities to gain technical skills and a monthly stipend of Kenya shillings 6,000. The program targets Form 4 and below education levels, focusing on sectors like mechanics and construction. This is a key intervention under the Nyota project, focusing on youth employability through apprenticeship and workplace-based learning, empowering youth across the 47 counties through structural workplace learning. The program leverages master craftsmen and employers to ensure participants acquire local, practical, industry-relevant skills. Let me explain this very clearly. We've just finished that first phase of Nyota. So what's next? In the next 2 months, there is going to be a mentorship program between those who are beneficiaries and business development trainers, the youth officers, and the local businesses to see how the businesses are doing very well or how they need to be improved. So they'll be visiting businesses in the next 2 months. At the same time, we are rolling out the on-the-job experience, which is a 6-month program for those who have applied, and the deadline has been extended, you know, by His Excellency the President, and it will target 90,000 youth who will be paid 6,000 shillings every month. And this is Form 4 leavers and below. Already 880,000 people have applied. Twĩ maũvoo meũkonia amũika nĩ kana mũkwatanĩthya wa ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti kauntinĩ ya Makueni Mwandu Karen Mweni nĩwaumanĩa vanene syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na ila syĩendee ũkũsĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o aiweta ta syothotheewe kwa vanene nĩ amũika kwĩthĩwa mate mawĩanĩ na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Karen eweta ta vena vata mũnene wa atongoi kwosa ũndũ ũũ na ũito kĩthitũnĩ kya kũĩkĩĩthya syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nĩsyaolekanga. Ayathana ĩkundi yĩĩ nĩyĩkwĩthĩwa ĩithũkũma kwa vakuvĩ na atongoi o ũndũ ũmwe na silikalĩ kĩthitũnĩ kya kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ na kũkwata ũsũngĩo wa kũtũa. Titus Makau, rivota witũ kuma Kaiti, Makueni. Nĩnafaamĩiwe vaya nzĩanĩ vaa Kaute. Nambwa kũnoa mũkelo wavu na Nzirai. Taũnĩ na wakota wavu, nauma ingũa syonthe vyũ. Mayo onthe makuangwa. Metho onthe matonyangwa. O namo andũ ala mekũũa andũ, etha movaa kĩumonĩ, o nenyu Ngai nĩ ũmwene. Nye ndi ũndũ nĩka ta mũkamũlwa. Lakini kuna Mungu. Mũyĩ Nĩ ngũsĩ kana Moses aneekie kũkũnwa. Ii nĩ imwe sya syĩko sya ũvungũlu wa mũuo na ila siendee na kũkũsĩwa kauntinĩ ĩno ya Makueni, na mũno mũno kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Kaiti, vala Karen Mweni, na ũla nĩ mũkwatanĩthya wa ikundi yĩmwe yĩte ya kĩsilikalĩ, waweta ta syothotheewe nĩ kĩlungu kĩnene kya amũika kwĩthĩwa mate mawĩanĩ na kwĩkonany'a maũndũnĩ ma ndawa sya kũmila, aikũlya ndongoi ila nzakũe kwĩkĩa kĩthito kũthĩnĩkĩa ũndũ ũũ kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Nĩtwĩthĩĩtwe tũkũsĩĩe insecurity kĩsionĩ kitũ kya Kaiti mũno mũno, vala nĩvo numĩte. Twĩ na amũika aingĩ ala mate wĩanĩ, na kĩndũ kĩĩ kĩkotheea nĩ kwĩtha mailyĩ mana, ũkethĩa maina maũndũ ma kwĩka, ũkethĩa nĩmeĩka maũndũ ala mataĩlĩte, o na kũnyw'a syĩndũ ila itaĩlĩte. Na nĩnĩkũlya silikalĩ yitũ na atongoi o na makundi ma kĩmbene ũndũnĩ ũũ, keka nĩmalikĩlĩĩla na makatetheesya mũika witũ ũkethĩa wona maũndũ ma kwĩka, twĩtha twateleka vanene na mũuo ũkasyoka. Ĩngĩ nĩwaweta ĩkundi yĩĩ ta yĩkĩte mĩvango myaĩlu kwĩtaana amũika kuma mũisyonĩ ũũ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩmethĩwa na ũnĩ. Vau twavika twamba kũsemba ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, tũthi matukanĩ nĩkunde kĩw'ũ na ndisyokethya na maũvoo mbeange mevo, maũvoo meũkonia mathaũ ma raundi ya katano ya FA. Ĩsu nĩ draw, nĩkwĩtha ndiũtavya nĩ timu syĩva ikwĩtha syĩthaũka nthĩnĩ wa draw ĩsu ya raundi ya katano ya mathaũ ma FA. Kwa oyu, matukanĩ. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38, 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'o ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, Nature Vital uitwe. Nature Vital Wellness Center. Nĩtwĩyũmbanĩtye kũkũetea ũiiti vau vakuvĩ naku. We mwĩkali wa Kitui, yuma kakalenda kaku. Wakatatũ wa matukũ 18, tũketha tũyĩitia Mwingĩ otelinĩ wa Jamlis, ũla wĩ vakuvĩ na kĩvetelo kya National Oil. Na ũnĩ wake Wakana wa matukũ 19, tũyĩamũka Kitui Town, vau Parkside Villa. Mwaka ũũ, vayĩ kwĩkala na kyalya. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya kwosa ũima waku wa mwĩĩ na ũito ũla waĩle kwa kũtũmĩa ũiiti ũte na chemicals kana side effects. Kwa movoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Karibu Nature Friday, karibu Nature Sato, nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Ndatĩka 17 itilĩkĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Na twĩsonga na mbee nĩ kana atongoi kuma mbaĩnĩ ya Mijikenda nĩmathuthya silikalĩ ĩkase nati kaũnĩ wa kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, maikany'a kana wongeleku wa syana nini kwĩkonĩa na ũmamai na kũtw'ĩka mbũlĩli umanĩtwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Maineenea kauntinĩ ya Kwale, atongoi aa matongoew'e nĩ ũla waĩ minista Chirau Ali Makwere nĩmeenda silikalĩ ĩmosee matambya metu ma mĩao athoosya ma ndawa ii, maiweta kana ikundi mbingĩ sya ũmamai nĩ imwana sya katĩ wa ũkũũ wa myaka 13 na 14 kuma mbaĩnĩ ĩsu ya Mijikenda. Za tafuna watoto, watafuna muguka. Huku kwetu, waulize watu wa Kwale County. Primary schools za kando kando ya barabara kule muguka unawekwa, ikifika saa 4 watoto wadogo wanunua vipakiti vya shilingi 50 ili wale muguka. Saa 4 wakati wa break, primary schools zote toka Msambweni mpaka wapi, mpaka Kombani, kote. Na ni kweli. Wale watoto wamezoea, lazima wawe na shilingi 50 wanunue muguka. Wakikosa wako tayari watafute vipanga nini, na kwa vile akina mama huwa na mifuko yao mizuri mizuri, waona mna kama shilingi 50 humo. Maduka yanayoingiliwa ili wapate zile pesa si ma supermarket. Hawendi Carrefour, hawendi Naivas. Ni vijituka vile ambavyo hupata pesa taslimu kwa biashara zao. Hiyo ni hatua ambayo lazima serikali ifanye kuzuia muguka, ndio sababu ya vipanga. Tuna imani kwamba wewe rais unatupenda. Dhihirisha mapenzi yako kwa Mijikenda kwa kuzuia madawa ya kulevya kuingia pwani. We rais, najua unapenda vijana, ndiyo maana umeanza programu ya Nyota. Kijana ambaye amelewa dawa ya kulevya ukimpatia shilingi 20,000 zitamsaidia nini? Wewe rais, utusaidie. Sisi tunaongea hali hii kwa uchungu tukiwa kama wazazi.